Sondela. Ndikuthanda kwempela, ndikuthanda kwempela, ndiyacela mamela. Aw ye, igama lakhe nguMusa, esitsho esithi Nomkhitha. Wasithatha sibeka kanye phaa kwimizuzu masenze ibe 5 bethile phaa intsimbi yakhe, intsimbi ka-7 o'clock. Siyangena ke sikuphathele inkqubo sisitsho sisithi ezolimo ngapha komboko. Ndingumakhaya wakwaMzambu uMnqwanguntsundu ngalo mhla, umhla we-15 kwinyanga kaJanuwari ngomnyaka ngu-2024. Uyayazi ke mphulaphula, isiko lidala uba ngaba rhoqo qhoqhoqho apha ngemivulo siye sibe kanti sinaye uMr Nqetho. Sivuyile kaNqetho, ubuyile ke holideyini, selekhona. Kudala ke nani baphulaphula nibuza uba wayaphi uMr Nqetho. Hayi khona, ukhona ke kolu usuku lwanamhlanje. Rhoqo ke ngemivulo siye sibe kanti sijonga impilontle, ingakumbi apha kwimfuyo, abe kanti uyasicebisa ukuba ngaba ube imfuyo yethu le ihlala isempilweni kwaye ihlale yondlekile, kumele kube kanti kwenziwa ngoluphi na uhlobo. Selekhona ke apha kwizitudiyo zethu, masimamkele ngolu uhlobo. Mr Nqetho, masithathe lithuba sikubulise kwaye sikwamkele, mhlekazi. Msasazi, mandizibulisele kuwe, ndizibulisele kakhulu kubaphulaphuli beVukani. Sitsho sithi compliment for the new season. Oko sagqibelana kulo nyaka kupheleyo. Otherwise wangena kakuhle kunyaka ka-2024? Msasazi, uThixo usandiphethe kakuhle, ndisacenga ubomi, ndisabuqhuba. Ndibulela kakhulu into yoba ke ndizozibona kwakhona ndifika kula maza. Well, Nkosi kakhulu Mr Nqetho. Well, xa siye sibe kanti simention igama lakho, umphulaphula uba nethemba kakhulu, ingakumbi umfama nomfuyo ofuyileyo phaa ekhaya. Xa ukhona apha ereyidweni uqonda uba, eyi, ndiyawutsho ndinqanqe ndifunde nto ithile. Namhlanje sibaphathele ntoni abaphulaphuli kule nkqubo yokuqala ka-2024? Msasazi, mandibulele ndithathe eli thuba ngethemba lokokuba abaphulaphuli ekhaya phaya baziphethe iinto zokuqokelela amanqaku. Namhlanje ke msasazi sizawushicilela sithetha kakhulu ngentshulube msasazi, kodwa ke sawugxila kakhulu kuhlobo lwentshulube esizibiza ngokuba ngamaphalo. Ndifuna ndiqale ndikhumbuze ke baphulaphuli into ethi iintshulube ezi zizifemeli ezintathu. Sinazo iintshulube ezimsundululu, sibe nawo amaphalo, sibe nazo iintshulube ezingqukuva, make sizibize phecelezi ngolwasemzini. Iintshulube ezimsundululu zezi sithi zi-round worms, ze amaphalo zezi sithi zi-tapeworms, ezingqukuva zezi sithi zi-flukes. Njengoko senditshilo ke msasazi, sizawugxininisa kakhulu kumaphalo, sizame ukuwahlulahlula ngokokuba le femeli singabiza abaphi abantwana abaphantsi kwayo. Ndidla ngothi ke msasazi, phaya kowenu unefani yakowenu. Xa uyilandela le fani ufumanisa uba yayilixhego elalibizwa ngeli gama msasazi. Laze lanonyana babizwe ngabawo amagama, nabo sebenefani zabo kunamhlanje, kuzozalwa nina ke njengabazukulwana. Nezi ntshulube ke msasazi kungokunjalo, uyawufika phaa phezulu la tape worm fumanisa uba tyheni lixhego. Then xa usehla uboma kukho oonyana. Ndifuna ke sigxile ke konyana msasazi, sicacise into yoba lo simbona kanjani. Kodwa ke mandiqale nditsho into ethi iintshulube msasazi, ingakumbi ezi sizothetha ngazo, zinelahleko eziyenza kakhulu emfuyweni, ingakumbi amathole amatakane, abasengxakini kakhulu kwezi ntshulube ezilolu hlobo. Ingathethi ukuthi ezindala azikho sengxakini, kodwa amathole amatakane abasengxakini kakhulu. Kama ndidla ngokuthi mna ngamasela ahamba ngobusuku, iintshulube ezi, ngoba uzigqibela imfuyo yakho intle ngokwasegazini, ekuhambeni kwethuba ubone sowuxakene nemfuyo yakho ingaphuthumeki ngokwasegazini, and seyingasakuniki namveliso ngokwesiqhelo. Yiloo nto ke kubalulekile msasazi into yoba masithathe eli thuba singambaze sicacise okokuba ezi ntshulube sizibona kanjani, okanye yintoni le ingxaki ziyenzayo apha emfuyweni yethu. Xa uthetha ngamaphalo ke msasazi, uthetha ngentshulube emzimba mncinci mde, emcaba msasazi, negama ke litsho lithi flatworm, enomlomo ekwaziyo uba mayibambelele ngawo phaya ngaphakathi ethunjini msasazi. Le ntshulube njengoba inde imzimba usixwexwe, lo mzimba unamaqoqo kodwa inciphile kakhulu phaya emqaleni, iye iba nkulu ke apha emzimbeni. And phaya emqaleni msasazi, kulapho ndifuna siyibambe into ethi njengoba ikhula iya ibande, la maqoqo sithetha ngawo apho emzimbeni, apho aveliswa khona, aveliswa phaya ekohlukaneni, I mean, ekudibaneni kwentloko nomzimba. So laa ndawo incinci ngesithi yintamo, kulapho kuzalwa khona la maqoqo, and ngokuya esehla aya ekhula eba makhulu msasazi. Now, ndifuna siyibambe ke into ethi la maqoqo msasazi njengoba esehla ekhula ukusuka entanyeni, uveliswa amaqanda kwiqoqo ngalinye. Now, umbuzo uzawuthi la maqanda avela kanjani kungakhange kudibane inkunzi namazi? Iqoqo ngalinye linesini sobudoda nesini sobufazi. Ithethe ukuthi njengoba sibona la maqoqo manintsi enze lo mzimba, iqoqo ngalinye liyakwazi ukuzizalisa kwenzeka abantwana ngaphakathi kulo msasazi. Masiyibambe ke into ethi xa sithetha ke ngalena intshulube, singekazibizi ngamagama, ezi ntshulube msasazi ezinye zazo la maqoqo ayakwazi into yoba aqhawuka angaxhomekeki ekubeni ayophuma nokutya okwehlikayo kuyophuma ngaphandle. Koko wona ayakwazi uzihambela ngokunokwawo. Ukuqhawuka kwalo liyazihambela, lizifumanele indlela, lehle liyophuma phaya ngaphandle emzimbeni wesilwanyana. Lukhona ke uhlobo olunjalo. Ukanti olunye uhlobo lona luxhomekeke ekubeni makube ukutya okudala kukhutshelwa ngaphandle, olwaa hlobo lufumana ke itshansi yokokuba laa maqoqo aqhawukileyo akwazi yophuma noku kutya kudala msasazi. But into efuneka siyibambe yinto ethi la maqoqo ahlohlelene amaqanda apha kuwo, and la maqoqo akuphumela phaya ngaphandle. Uba sithatha eliya iqoqo likwazi uzihambahambela ngokohlobo ke lwentshulube, njengoba lihambahamba phaya edlelweni lihlwayela la maqanda kwelaa dlelo kuzawutya igusha msasazi. Ukanti eli liphuma nokutya okudala, yinto nje emhlophe eyomayo xa kubanda, iwagcine la maqanda, ilinde mhla kwatshisa namhla kwanetha imvula, iwakhulule la maqanda azoqanduselwa msasazi. Kodwa ke make siqale sithethe ngale ntshulube ke kwezi ntlobo zamaphalo, le yona igqiba kakhulu amathole, amatakane ebhokhwe namatakane egusha. Ibizwa ngokokuba yi-milk tape worm. Iyabhidisa ke ngoba inegama lobisi phakathi. Amafama avela athi hayi ifumaneka elubisini. Ndifuna ke siyilungise into ethi ayifumaneki lubisini le ntshulube. Qha into ebangoba ibizwe ngelaa gama yinto yokokuba la mathole, la matakane asafunda ukutya esancanca koonina, atya kakhulu phaya edlelweni, ayithatha kakhulu ke le ntshulube phaya engceni msasazi. Make sicacise ke into ethi nayo ke iphuma incinci injalo, kodwa ke yakuphumela ngaphandle, yona njengoba iphume nelaa qoqo azalwa amaqanda, la maqanda phaya edlelweni kukho iirhorho ngokwendalo ezi ziphilela ngokuba zihluthe zitye la maqanda ale ntshulube msasazi. La maqanda ke ngoku akufika ngaphakathi kulaa rhorho, laa rhorho yona izonwabele, ihluthe, iyazihambahambela phaa engceni, ifike ke ngoku ithole itakane lisitya laa ngca kanti lithathe laa rhorho inala maqanda ngaphakathi. La maqanda ke ngoku akufika ngaphakathi etakaneni, egusheni, aqalise ke ngoku ukuyenza ingxaki, ngoba afika aqanduselwe phaya ngaphakathi. Akuqanduselwa ke ngoku, kuqala ke ngoku kuhluma laa ntshulube besithe isisicwecwe, incinci ngesiqu, inamaqoqo, kodwa ilolu hlobo lwale sithi yi-milk tapeworm. Now, ngangendlela ke akhaleza ngayo amathole namatakane ukuyithathela ngaphakathi le ntshulube, ngela xesha wona onwabileyo esitya laa ngca, efunda ukutya laa ngca, kuthi kufika nje iiveki ezintandathu, nditsho namathole na, kube ezi ntshulube sezigcwele kakhulu phaya ngaphakathi. Now, ukuba ngaba besikwazi ukubonisa ebhodini, msasazi, besingake siwabonise amatakane ebendiwathunyelelwe, msasazi, athe akusezwa ngamayeza adudula ezintshulube, uyilibone olu hlobo lwentshulube lungathi yintambo ende, msasazi. Njengoba itakane lihamba lirhuqa le ntambo inde, lolu hlobo lwentshulube imhlophe, msasazi. Ndifuna ke siyibambe ke into ethi xa seyiphumela ngaphandle, iphuma yona seyingasakwazi ukuziphilela xa ikhutshwele laa nantsika ngalaa mayeza ndisaza kuwabiza. Iyilaa ntambo inde irhuqwa lela takane, ukubonakalisa uba besekonakele kakhulu phaya ngaphakathi. But ndifuna siyitsho ke into ethi, msasazi, le ntshulube inye iba nobude obuphaya kwi-10 meters. Now, xa inobude obuyi-10 meters, iyakuxelela into yokokuba uba ziyi-1000 zihlohlelene ngaphakathi kweli takane, xa ujonga iimpawu ezikuxelelayo into yoba eli takane liphethwe zile ntshulube, uzawufika elithole eli takane linesisu esikhulu. Ngokungathi ligcwele amanzi apha esiswini. Uyawufika ke lingathi liyozela. Kwaukukhula ayanqaphela amatakane namathole aphethwe yile ntshulube. Kuthi kuba iphazamisana nokusilwa kokutya phaya ngaphakathi, ahambiseke kakhulu amatakane aphethwe yile ntshulube. Siyawukhumbula ke sithe le ntshulube xa izalela iqhawuka phela la maqoqo okugqibela. Now, yiloo nto xa ujonga ingqathana okanye obabulongwe okanye laa mhambiseko wetakane, uyawufika phayana kukho into ezincinci ngathi yirayisi ezimhlophe. Umfama makayazi ke namhlanje yindlela la maqoqo abonakala ngayo xa sephumela ngaphandle kwethole kwetakane. And xa ephumela ngaphandle ayithi loo nto yinto entle, yinto mawuyincome. Ithi loo nto zinintsi ezilapha ngaphakathi, zizo eziziqhawuka, ziqhawuka ziyozalela amaqanda ngaphandle. Maqanda lawo ke azothathwa yilaa rhorho besesithethe ngayo. Rhorho leyo iphila ngokuhlala engceni, ingakumbi kwisizalo sengca, kumbethe phaya, afike kamathole namatakane aphinde ayithathe ayibuyisele. Now, wakubona ke ezi mpawu sendizicacisile ngasentla, obabukhulu besisu, ukozela, ukuhambiseka okanye ezaa nkozo ngathi zezerayisi, ithi loo nto la mathole waseze ngokukhawuleza, usaqala nje ukuyibona loo nto. Yiloo nto siyasikhuthaze nento ethi xa amathole namatakane eneveki ezintandathu, qalisa ukuwasezela iintshulube zingekade zizalele ngaphandle ziyogcwalisa amadlelo ematholeni, ematakaneni, msasazi. Awona mayeza ke sinokuwacebisa kakhulu umfama anothi aqonde kuwo angqalelene ncakasana nolu hlobo lwentshulube. Ewe, nezinye iintshulube ayazibetha, kodwa kuba sithetha ngolu hlobo lwentshulube ngoku, xa ubona eziyana iimpawu, umsombululi kuwe kuloo ngxaki yi-Endolint okanye i-Ovidose 4 okanye i-Maxilint. Loo mayeza lawo ayakukhulula kule ngxaki. Ubuzawuthatha i-Endolint ne-Ovidose 4, lawo mayeza akaphelelanga kumaphalo kuphela, abetha okanye abulala nezaa ntshulube ezimsundululu. Kodwa ubuzawufika kwi-Ovidose 4, iziklina zontathu ezaa femeli zentshulube besike sathetha ngazo. Phaya phezulu amaphalo iyawabulala, intshulube ezingqukuva iyazibulala, intshulube ezimsundululu izikhuphela ngaphandle. So la mayeza afike ohluke apho ke. Uba ufuna iyeza eliqulethe ukusebenza kuzo zonke ii-families, yi-Overdose 4. Ubufuna iyeza eliqulethe le amaphalo neentshulube ezimsundululu kuphela, yi-Endolint kunye neMaxilint. Ngamayeza ke asezwayo, ayingomayeza atofayo. Kamba siye sithi ke amatakane wona angaphantsi kwenyanga ezi-3 kodwa efikile kubudala beveki ezi-6, ngamanye amazwi phakathi kweveki ezi-6 nenyanga ezi-3, loo matakane ungawaseza umlinganiselo ongu-4 milliliters. Kodwa amatakane angaphezulu kweveki kweenyanga ezi-3 uwaseza wona u-5 milliliters. Le milinganiselo ke ibalulekile ke msasazi, ngoba amafama ayalithenga iyeza libe lingazonelanga ezi la matakane wakhe, kodwa afuna ukuqiniseka into yoba uwaseze wonke. Uba kuthiwa makaseze u-4, athi yena uzawubetha u-2 ngoba ufuna enele onke. Ubungozi bobu, aluzusebenza eliyeza, kodwa kwananjalo iintshulube zifumana inotice yokokuba ikhona into enje engazibulala ngenye imini. Ngokwasegazini kukhule ukomelela kwentshulube olo hlobo lweyeza. Yiloo nto ke siyikhuthaza into yoba imilinganiselo masiyibambe kakhulu. Now, i-Overdose 4 ke nayo umlinganiselo nawo lana mayeza i-Endolint and Maxilint, but masiyishicilele into ethi i-Endolint ne-Maxilint zihamba ziyongena nasematholeni. Yiloo nto ke ithole elingaphezulu kweveki ezi-6 kodwa lingaphantsi kwenyanga ezi-3, lona ungaliseza umlinganiselo ongu-10 milliliters, kodwa elingaphezulu kwenyanga ezi-3 ukuya kwinyanga ezi-6 ungaliseza u-15 milliliters, kuba sibulala ezi ntshulube sithetha ngazo, msasazi. Well, Mr Nqetho, phambi koba ube kanti uyaphinda uyagqitha uyatyatyadula, usikrobise nakwezinye ke iintshulube ezi, umphulaphuli naye ke masimnike ithuba lokuba ngaba ukuba ngaba ikhona loo nto unomdla wokuba ngaba ube kanti uyayicaciselwa nguMr Nqetho. Siyafumaneka nxeke kweliya icala lasemnxebeni, iminxeba yethu isenengxakana nje ekhoyo, kodwa ke ungakwazi uqhagamshelana nathi ngongena phaa kuTsaptsap, uWhatsApp kwa-073 849 1740, ngu-073 849 1740. Kungenjalo ungasikhangela napha kwi-SMS line yethu engu-47126, 47126. Sikhona ke napha kuFacebook, Ezolimo at Vukani Community Radio, kulapho ke uyawungena khona uzibuzele lo mbuzo unawo apha kuMr Nqetho. Masiqhube, Mr Nqetho. Mandiyibulele kwakhona, msasazi. Sigqibile ke leya uhlobo lwentshulube esithi iphantsi kwale family yamaphalo. Le besisithi ke yona kakhulu iyingxaki ematholeni nasematakaneni egusha nasematakaneni ebhokhwe. Singena ke kolunye uhlobo lwamaphalo, msasazi. Olu lubizwa ngokuba yi-narrow tapeworm. Ayontshulube ke noko ifumaneka kakhulu. And ingeyontshulube inabungozi bukangako kwezindala, kodwa iyingxaki ematholeni nasematakaneni, msasazi. Nalo olu uhlobo lwentshulube, indlela elukhula ngayo liyafana nale besesithethe ngayo ngaphambili. Ngamanye amazwi nayo le ntshulube xa seyindala iphaya ngaphakathi emathunjini, isicwecwe, inde, imhlophe, inentloko eyohlulwe nomzimba ngamaqoqo asemancinci nayo, and inala maqoqo aphethe isini sobudoda nesobufazi, msasazi, namaqanda azalelwa ngaphakathi kwiqoqo ngalinye. Indlela ke yolawulo luyafana nala milk tapeworm besesithethe ngayo. La mayeza besithetha ngawo kwi-milk tapeworm ikwangawo naluncedo nalapha kwi-narrow tapeworm, msasazi. Msasazi, masingene ke ngoku kwintshulube. Endinqwenela kakhulu ukuyicacisa, amafama aye athi xa eyibiza yintshulube yesibindi, eyiphazamisa nentshulube yesibindi kuba ayiyo intshulube yesibindi. Kodwa kuba iyintshulube efumaneka phaya esibindini, yiloo nto amafama aye ayibize ngokokuba yintshulube yesibindi. Olu hlobo lwamaphalo lubizwa ngokuba yi-liver tapeworm, and olu hlobo kakhulu lufumaneka phaya ngaphakathi kwinyongo, kodwa kakhulu lufumaneka lungamaqanda okanye lingamaqhakuva amhlophe amaninzi aphaya esibindini, aphinde ayofumaneka naphaya emiphungeni. Aye abe makhulu ke la maqhakuva ngamanye amaxesha. Ewe kaloku umfama siyawukhumbula ngala uthi xa uwasika uchitheke amanzi amaninzi kwiqhakuva ngalinye. Hambe ke msasazi, yinto ethi la maqhakuva sesitshilo afumaneka esibindini, afumaneka emiphungeni. Ewe ayafumaneka nakwezinye iindawo ezemzimba, kodwa kakhulu afumaneka phaya esibindini, afumaneka emiphungeni. Iba ngamadyunguza ke maqanda amakhulu athi ufumanise into yoba afuna ithatha inxaxheba yoba isibindi masingabonakali, kubonakale wona. And ngolo hlobo ke lokuhlasela kwawo isibindi la maqhakuva yenza loo nto iinyama zesibindi zife, nto leyo ingakhokhela ekuyekeni kokusebenza kwesibindi, nto leyo msasazi ingakhokhela ekufeni kwesilwanyana eso sihlaselwe ngala maqhakuva okanye lolu hlobo lwentshulube ingamaqhakuva esibindini msasazi. Xa seleke isibindi sele sihlaseleke kakhulu, le gusha le bhokhwe uyayiqaphela uba kunzima ukuhamba, ime endaweni inye, igobe umqolo. Now xa uyimamela kutsho amanzi apha ngaphakathi. Ngamanye amazwi isibindi sakuyeka ukusebenza, kwenzeka amanzi amanintsi phaya esinqeni. Now uba ke la maqhakuva egcwalise esasibindi, kukho inyongo ethe nca phaya esibindini, inombhojana ephuma ngawo ukuya emathunjini. Now laa nyongo ke ngoku, ingakumbi laa mbhojana, xa la maqhakuva emanintsi ayayivala inyongo ukuphumela ngaphandle. Nto leyo ke ngoku ikhokhelela ekubeni iye igcwala iba nkulu phaa esingqobeni sayo, nto leyo ikhokhelela ekubeni imfimfe ihambe ngegazi, yenze loo nto umzimba wesilwanyana ube kurhawuzelelo oluphezulu, deske namehlo atshintshe afune ukuba yelo ukubonakalisa uba aphethwe yileli hlobo lwentshulube. Ithi ke elaa qhakuva lakuphupha lawa manzi enze ukungcola kakhulu phaya ngaphakathi, enze ukungcola kakhulu phaya enantsikeni esifubeni, ngoba kaloku amanye amanintsi agcwalise phaya esifubeni. Now laa manzi ke ngoku aphume phaya esifubeni ngunobangela wokokuba kube nzima ukuphefumla kwesi silwanyana, nto leyo uzawusibona ngokuba siphefumla kanzima, siyakhohlela, siyabonakala into yoba kubuhlungu apha esifubeni, nto leyo xa inolandelelwa kufumanisa uba tyhini ngaphandle kwezinye iingxaki ezihlasela imiphunga, oko okwangoku kusabethe olu uhlobo lwentshulube msisazi. Alright, phambi koba sibe kanti siyatyatyadula siqhube, ndiyabona uba ngaba bakhona abangenayo Mr Nqetho, kambe ke ndiyafuna uba ngaba ube kanti uyazinotha nezi zabo ii-questions khona ukuze sibe kanti siyabahlangula. Njengo eviweyo imithandazo Ngqongwa esithi mandizibulisele msasazi, bendicela ubuza ezi milk tapeworms zikhona into ezingayidala ngaphakathi kwitakane, or ingakhona into ethi lingafana elo takane? Yayena ndiyaqonda uba uthetha ngale intshulube kusithi yi-milk tapeworm. Alright, ibambile ke uMr Nqetho nalowo umcimbi. Ndiyafuna ke sikhangele nakweli icala likaTsaptsap ukuba ngaba lo umphulaphuli yena ungena isithini na. Molo msazana, nguSiphosethu Mfuthu. Bendibuza uba Amarhanisa komntu wazi akawazi na lo tata abantu kanjani akhamane sifa nawo amarhanisa am. Akayazi yezi into nowanceda ibangela uba ngamane engafi. Kuba nam ndixakile uba laa nto kanjani, ndiyazi into encedayo. Amane esifa afa amantshontsho, xa madala amantshontsho afa. Bye, msasazi, ube nemini emnandi. Right, Nkosi kakhulu. Well, nantso ke esekhoyo kwalo mzuzu uMr Nqetho ngulo ka-Everyway, imithandazo kaNgqongwa kwakunye nosisi ngaphaya kwela icala, yena ebuza ngamarhanisi. Mandikunike ke ungene, mhlekazi wam. Ndiyabulela kakhulu, msasazi. Ndicela, msasazi, ke sibe buqhuba sizobuyela kule Sobuyela kuyo. mibuzo. Ndibambile umbuzo kaNgqongwa, ndiwubambile umbuzo kasisi wakwaMphothulo. Msasazi, into ebalulekileyo ke ngoku kulena intshulube esigqiba uthetha ngayo, la maqanda okanye hayi la maqhakuva afumaneka esibindini, afumaneka emiphungeni, amayeza onothi ukuwasebenzise kuwo na ikwangala besithethe ngawo phaa ngasentla, la Endolind and nala Overdose 4. Ingene zihlunu zehagu efumaneka kwizihlunu zenkomo, ibizwa ke ngokwasemzini ngokokuba yimasis, ngamaqhakuva ke kodwa agcwalise phaya ezihlunwini zomlenze, ezihlunwini zomkhono, ezinkomeni, ezigusheni, msasazi, ezihagwini, msasazi. And ndifuna sibambe xa sibona ke la maqhakuva, kukugcinwa kwesigaba esithile sale ntshulube, singeyongxaki kakhulu kodwa siyingxaki yokosulela. And ukosulela kakhulu abantu, msasazi. Now, ezazi okanye masithethe ngohlobo, eyona indala ohlobo lwale ntshulube ifumaneka emntwini. Kodwa ke iyakwazi ukubuyela ize emfuyweni, Emfuyweni. msasazi. Now ndifuna ke sibambe xa iphaya emntwini le ntshulube, imhlophe nayo, isixwexwe, inde, and ubude bayo ingathatha umgama ongange-5 meters iphaya esiswini somntu, and izalela into ephaya kwi-1000 yamaqanda. No, inamaqoqo afikayo phaa ku-1000 inye, izalele into ephaa ku-100,000 yamaqanda, msasazi. And yona xa seyizalela iyakwazi into yoba kuqhawuke amaqoqo abe 5 kuya esibhozweni ngosuku, msasazi. Maqoqo lawo ahlohleleneyo agcwele amaqanda, msasazi. Now ingxaki ke yeyokokuba awukayo ngaphakathi emntwini ziphuma nokutya okudala, msasazi. Now ukuba ngaba ke ngoku kukho abelusi abathi xa bezithuma phaa emadlelweni bangayokhangela indawo apho imfuyo ingenofikelela khona, abe egcwalise ezirhorho phaa ngaphakathi ezintshulube, kuyingxaki yokungcolisa amadlelo loo molusi, ngoba ezi nkomo ezigusha zolusileyo uzawuzosulela ngale ntshulube, msasazi. Now yiloo nto ke kwiimeko zangoku sekwabakho ngoku iindawo zokuzithuma emakhaya, sikwazi uyozithuma kuzo, igcinakale laa nto ingakwazi uyofikelela apho imfuyo itya khona, msasazi. Now into ebendifuna ukuyibuyisela ke yinto ethi loo hagu ithe yathatha la maqanda yawafaka ngaphakathi, afike ahambe ngegazi, akufika ke ngophaa ezihlunwini enze la maqhakuva, and la maqhakuva ayakwazi ukosulela ithole elisamithiweyo nentshontsho lehagu elisamithiweyo, ngoba kaloku ukuze litye lona litya ngokunikezelwa ngunina lo walo njemaliphaya ngaphakathi. Now yonke le nto ihamba ngokwegazi, so la maqanda ebehamba ngegazi ayakwazi elaa gazi liyofika etholeni nasentshontshweni, kosuleleke ke kwenzeke loo nto. But into ebalulekileyo ke emasibambe yinto ethi lamaqanda ayakwazi ukugqobhoza ahambe awufika emathunjini, then akufika ke ngoku emathunjini aphumele ngaphandle, akuphumela ngaphandle ayingxaki yoba angacholwacholwa kwakhona. Kodwa ukuya ebantwini, ukutya kwethu inyama engaphekisiswanga msasazi, sitye la maqhakuva okanye angangabonakali uba inawo amaqhakuva ezihlunu, ngokutya kwethu la nyama yindlela esosuleleka ngayo, izofumana ukugqibezela ukukhula le ntshulube, iqale ibe intshulube ende ngaphakathi emntwini. So yiloo nto kubalulekile into yoba inyama mayiphekisiswe ukubulala ezi ntshulube, singazityi ezisosulele msasazi. Andithi makutyiwe inyama ebonwayo uba inala maqhakuva msasazi. Kodwa ukuba safe, noba uyayibona ibonakala iphilile, inyama yehagu neyenkomo neyegusha mayiphekisiswe msasazi. Ngoba ukuyitya kwethu ihlaza, akhona amathuba uthi kanti ibinako okuchaphazeleka. So leyo ingenza ukosuleleka msasazi. Andifuni ukungena kwiimpawu zomntu ke obonakala enale ntshulube, ngoba sithetha apha ngeegusha neebhokhwe nehagu msasazi. But into ebalulekileyo into ethi ukuze sibe siyasinda kolu uhlobo lwentshulube, siyakusinda ngokokuba kuqinisekiswe into yokokuba abantu bayawasela amayeza abulala intshulube kubo, kubandakanyeka nolu uhlobo lwentshulube msasazi. Kubalulekile okokuba izindlu zangasese zibe ziyasetyenziswa, ngoba uba asiyenzi loo nto siza kusulela amadlelo, ihambe le rhorho iye emfuyweni yethu. Kwananjalo kubalulekile msasazi singayithathi kancinci uhlolo lwenyama. Amagosa, sinamagosa amsebenzi wawo ikukuhlola inyama msasazi. Ayiveli ixhelwe nje, ivele ityiwe ngabantu. Ngokwakwampilo eyiyo, noba izawuxhelelwa isifihlona, noba izawuxhelelwa umcimbi, akhona amagosa aqeqeshelwe into yoba makayihlole msasazi. Soza kuthi ke azinakuyivuma loo nto, ngoba singxamele ukutya inyama thina kusasa. Kodwa ke into ebalulekileyo yokokuba ukuze sibe siphephile sisempilweni, masiyazi into yoba inyama iyahlolwa. Yiloo nto inyama oyithenga ebhutshari inesiqinisekiso sokokuba yona ihloliwe msasazi. Because oonobhutshari abasemthethweni msasazi, nabayibi ubambileyo umthetho woba ngenye imini bangavalwa, uhlolo luyenziwa. Bazithenga eAbbatho izinto abazozithengisa ebhutshari. Kuba eAbbatho kuyahlolwa rhoqo qho phambi koba iinkomo, iigusha, iibhokhwe zixhelwe msasazi. Incedisa ke loo nto kakhulu ekubeni singafumani olusuleleko xa sitye inyama yehagu, inyama yenkomo, inyama yegusha ekuthe kanti yosuleleke zezirhorho msasazi. But ke xa ndiya ekuyishwankatheleni leya namhlanje intetha msasazi. Tata. Xa ufuyile unenjongo, mphulaphuli, unenjongo zoba uthengise into esenyameni ngokutyeba, uthengise ufumane ubisi, okanye le nkomo mayivelise ubisi olwaneleyo ukukhulisa amathole wayo. Unenjongo zoba ufumane uboya obusemgangathweni, unenjongo zokuba amatakane namathole mawuwafumane engamanani noko onwabisayo msasazi. Ukuba ke iintshulube zenza unothanda emfuyweni yakho, uzoba negusha ezisoloko zingcokochile, zingatyebi, nto leyo zizothi noba zizinkabi zingathengiseki, nto leyo zizothi noba zizimazi esezindala ungakwazi ukufumana le mali ubufuna ukuyifumana msasazi, ngoba ezi gusha uzithengisayo azikho semgangathweni. Nantsi ke into endifuna siyibambe msasazi, kulo Disemba sisuka kuwo zithengisiwe iigusha msasazi. Ngamandla. And ingxaki ke ngoku emandikubalisele yona, izibindi azityiwanga msasazi. Amaphaphu alahliwe msasazi. Zezi zinto ndithetha ngazo. Fika isibindi sihlohlelene amaqhakuva amhlophe, msasazi. Ufika imiphunga ihlohlelene la maqhakuva. Abanye bayafowuna bayabuza siyithini, iyatyiwa xa inje. Impendulo iyazixela, msasazi, uba ayiphilanga le nyama uza kuyitya. Uyitya kanjani inyama elolo hlobo? But umbuzo uthi ke, msasazi, ndithengiselwe le nkabe egusha nge-2000. Nasi isibindi ngoku andizusitya. Andithini, msasazi? And kuthiwa isibindi ngundoqo. Isibindi ngundoqo, msasazi. Amaxhego ahleli phaa alinde isibindi, msasazi. Xa ke ngoku uzothi isibindi asizi, kuse kuzoboniswa ingxaki elolo hlobo. Apho ibuyela khona ngumbuzo othi bezithengwe kubani? Now, once ifunyaniswa into yoba ezi gusha bezithengwa kubani apha elalini, loo nto ikhokhelele ekubeni abantu abaphinde bayichithe imali yabo ezigusheni zikabani, ngoba aziphilanga noxa zibonakala ngathi ziphilile ngaphandle, msasazi. So sizama ubonisa ke le lahleko. Ihambe ithi ke le nto, msasazi, iigusha zethu azithengiseki. Umbuzo, zizawuthengwa ngubani iigusha zakho sekusaziwa into yoba izibindi zange zityiwe ngenye imini? Uyayiva. So yiloo nto ke kubalulekile into yoba impilo ngokwasemfuyweni masisoloko siyibeke kumgangatho ophezulu. Sibuye, msasazi, uzofika uxelelwe into yoba heyi, la matakane akahluthi la, ezi gusha azinalo ubisi. Ayinalo ubisi kuba izele kuphela, msasazi. Inalo ubisi kuba ubisi lwenziwe, lulungiselelwe into yoba kwakuphuma elithole netakane ze lifike ubisi lukhona, msasazi. Kodwa uba ngaba ezi gusha, ezi bhokhwe, ezi nkomo ngela xesha bezimithi bekugcwele iintshulube phaa ngaphakathi, ezaa ntshulube kaloku zezi zitya ezi zakhamzimba, ezi proteins zibaluleke ukwenza ubisi. So ukutyiwa kwazo ziphele zezirhorho, uzoba negusha ezingenalo ubisi, uzoba namatakane angakhuliyo, uzoba negusha eziphunzayo, uzoba negusha ezizala amatakane angomelelanga. Uqale uthi hey, ikhona le nto imdaka zinyathela phezu kwayo ezam, kanti igqwirha lokuqala nelokugqibela ngumnikazi wazo. Ngumnikazi, Eluxolo uba ndisebenzise lo gama. Kodwa umbulali wazo ngumnikazi wazo, ngoba iliso lakhe khange likwazi ukuzijonga kwangexesha, msasazi. Eshedini kuyaxatyanwa, msasazi. Umfama uthi ndizise iigusha ezinintsi, ndizawuthini ukodlulwa ndine-50 yegusha, ndiyokodlulwa ngumntu oneegusha eziyi-10. Akuhanjwa ngomanani, kuhanjwa ngokokuphila ngokomgangatho woboya. Quality. Uba iigusha zakho bezisisigqubu sentshulube, msasazi, qinisekisa obo boya xa bubekwe esikalini yinto nje khaphukhaphu. Oba boya buboya nje obungenawo namafutha, obuqhumayo nje. Obo boya obo buqhawuka lula, and obo boya obo xa bubekwa ngokweeklasi zoboya buhambe buyobekwa ekugqibeleni kulaa klasi ingabhataliyo. Nalapha umbulali wengxowatasi yakho nguwe Nguwe mnikazi. mnikazi wemfuyo. Sesithethile ke ngamatakane, msasazi, into yokokuba ukuze sifumane amatakane masiqinisekise uba intshulube sikwizinga eliphezulu ukuzilawula emfuyweni yethu, msasazi. Msasazi, masibuyele kulaa mibuzo. Yes, ndiyacela ke Mister Nqetho phambi koba uye kulaa mibuzo ndifuna sidibanise nalo. MsasinguThabo eNgcobo, ndicela ubuza into enceda isifo somlomo egusheni yintoni na? Kutsho uThabo yena ngaphaya eNgcobo. Ya, uyasosobadibanisa ke Mister Nqetho. Yes. Msasazi, masiqale ke phaa kumntakaNgqongwa. Uthi ingaba itakane lingafa na ngenxa yala maphalo afumaneka phaya ngaphakathi? Impendulo mntakaNgqongwa nguyes. Kaloku uba siyakhumbula sithe impawu ezibonakaliswa leli takane kukuhambisa, kukuphelelwa ngamandla, alikhuli. Once into ihambise, msasazi, kulahleka amanzi amanintsi emzimbeni. Kwakulahleka amanzi amanintsi, zimkile iityuwa zomhlaba ezidingwa ngumzimba. So loo nto ikhokhelele ekubeni ke ngoku amajoni omzimba angoonogada bezifo afe okanye alambe angabikho semandleni. Loo nto ivulele igeyiti yokungena kweentsholongwane ezizokwenza izifo, uzibone ufelwa ngamatakane. So impendulo nguyes, ayafa. And ukuhambisa aphelelwa ngamandla kukuhambisa oku kodwa, ngoba kulahleka amanzi amaninzi, kulahleka ezetyuwa zomhlaba. Okwakuhambisa liphetha lingakwazi ukuma ngenyawo, liyiloo nto ilele phantsi yozelayo. Uba awulikhawulezelanga, lizawufa, msasazi. Yiloo nto sisithi itakane elihambisekayo, mntakangqongwa, likhawulezele ulitofe ngeMaxitrim iintsuku zibe 3 zilandelelana. La Maxitrim incedisa ekunqamleni okwakuhambiseka nokubulala ezinye iintsholongwane ezingene kuba bekuvuleke laa gate yoba amajoni omzimba etyhafile. Ibe yiDiomec Plus. IDiomec Plus yona umsebenzi wayo kukupholisa izilonda eziphanga phakathi emathunjini, kukudambisa kudumba okuphanga phakathi emathunjini. Uba ibingumntu ohambisayo ufakwe idrip esibhedlele. IDiomec Plus yidrip yamathole namatakane. Ithi njengoba lilele phantsi beselingasatyi, xa ulincancisa la Diomec Plus, lifumana zonke izinto ezidingwa ngumzimba kuba belingasatyi. Litsho lifumane amandla, litsho ulibone tyheni lisima, litsho licacele ukutya, ulibone ngoku lisiya ekutyeni. So ibaluleke kakhulu iDiomec Plus neComplex Forte. Eli takane lakuma ngenyawo malisele amanzi aneComplex Forte, ngoba la manzi aneComplex Forte kubuyiselwa zonke ezatyuwa zomhlaba zidingwa ngumzimba nezakhamzimba, likwazi ke ngoku amajoni omzimba omelele, ulibone itakane lakho liqhathula lihamba libheka phaya. Umbuzo kasisi wam wakwaMphothulo, uthetha ngamarhanisi yena, afayo amantshontsho wawo. Yabona ke apho, isikhupha ke ngoku kule ndawo sithetha ngayo, msasazi. Kodwa ke singayiphendula nje sithi, uba anganditsala ecaleni, ikhona igroup ethetha ngeenkukhu, ethetha ngehagu, simfake kulaa group azofunda lukhulu ngeenkukhu, because amarhanisi yifemeli yenkukhu. So sizamfaka kulaa group kaWhatsApp, azofumana banzi ngale nto ithetha ngamarhanisi, msasazi. Xa sisiya kuBhuthabo, uBhuthabo uthetha ngesifo somlomo. Isifo somlomo sibonakala ngohlobo idumba umlomo ube pink. Xa uyijonga uyivula kwa intsini zibomvu, zinemancetyanyana, nolwimi luhlaza, lunalo ingathi lusikiwe. Ayisukanga yenzeke ke laa nto, eBhuthabo. Ithi loo nto ezi gusha kuthe kwakuthiwa sihlobo kwavele ezaa nto kuthiwa zimbuzane. Ezaa nto kuthiwa zimbuzane zokhela phezu kwemigxobhozo kulaa ndawo kusoloko kuphephezela umoya. Ingca isoloko intle ke kwezo ndawo. Iigusha zileqa kwezaa ndawo ziyotya laa ngca iluhlaza. Zifika phana kukho iimbuzane esozokhe imizi yazo zigcine abantwana bazo. Zifika zona iziaram zeegusha ziyozityela ingca kanti ziyodiliza imizi yeembuzane. Ngokwendalo ke neembuzane ziyazikhusela, zitya ezi gusha. Imbuzane inolamvila olungahlukanga kulwamvila lwenyosi ethi yakulihlaba kumlebe wegusha, udumba ngoko nangoko laa mlebe. Wakudumba laa mlebe uba kwiintlungu ezimangaliso. Ezaa ntlungu zikhokhelela kubushushu obuphezulu kakhulu apha emzimbeni, ubila igusha enoboya obunintsi. Now, into ezawukwenzeka ke ngoku, uzawuthi ujonge ukudumba komlomo, ubone kuyucuka uboya, ingeyobhula, ingezontwala, koko obabushushu bukhokhelele into yoba uboya bohlukane nomzimba. Now, enye into ozoyiqaphela, ezi gusha zizawuthi ngexesha ubujonge kudumba, uqaphele uba azisakwazi ukuzihambela ngeenyawo, ingakumbi ziqala kulaa ngaphambili iinyawo, uzibone zihamba ngamadolo, ziphethe ngokuzibone zihleli phantsi. Xa uziqwalasela uzijonga phaa ezinyaweni eBhuthabo, uyawuqaphela into yoba phaa entla kophuphu, ekudibaneni kophuphu nonyawo, I mean, nentungo le, kukho isangqa esibomvu and sinokudumba, sibuhlungu kakhulu. Siso esi senza into yoba xa enyathela ngolaa nyawo, kuyothi xhoko, kulaa ndawo iphethe ngoku ingakwazi ukuhamba ngoba iva ezantlungu. Oku kuqhwalela ke ndifuna sikohlule kuchwane. Ubona ngolo hlobo xa isisifo somlomo. Isifo somlomo ke msasazi Asinyangwa, siyathintelwa. Yiloo nto kubalulekile phambi koba kuthwase ihlobo, iigusha mazibe zithintelwe nge-blue vaccine. Kodwa ke sithi ke msasazi, kule ubhuthabo sele icandi kwakhe akuphoswa tawel. Izinto esikhuthaza uba mazenziwe nezi ikhupha ngapha kokugula, uyibone isinda igusha yakho, utofa le gusha ngokukhaleza nge-Maxitrim okanye i-Maxitet 13.5, uyitofe iintsuku zibe 3. Uyitofe nge-Bicobolic okanye i-Maxi Bico Super. Now ezi zitofu zozibini msasazi, i-Maxitet 13.5 okanye i-Maxitrim, zona zivala ezi ntsholongwane zithatha ithuba kuba le gusha amajoni omzimba ephelelwe ngamandla, zingene mandla ezinye iintsholongwane. So la Maxitet okanye la Maxitrim ivala laa geyithi zingakwazi ungena ezaa ntsholongwane, ngoba zithi zakungena zincedisane naleyana intsholongwane ibiyenze isifo somlomo, zisithathe isigulo sibe kwisigaba esiphezulu kakhulu, ife ngoko nangoko. So xa uvale laa geyithi, ishiyeke yodwa lena intsholongwane, ufake ke ngoku i-Bicobolic okanye i-Maxibico eyenza amajoni omzimba afumane amandla, itsho nayo igeyine amandla le gusha, itsho icacele ukutya. Yakukwazi ukutya, yenza loo nto ke ngoku uyibone le gusha ke ngoku isinda kwesi sifo. Ndingayiphendula ngolo hlobo ke le kaButhabo. Enenyenye singayigqibezela phaya ecaleni. Ecaleni, yes. All right. Phambi koba ube kanti uyaqukumbela Mr Nqetho, naba babini nje mandibabambe aba babini bangele. Molo msasazi, nakubawo ubawo ohleli naye. Mna bendicela ukubuza ukuba xa igusha imithi isisu esi sayo sigoso, ingaba kwenzeka ntoni? Sisu segusha sibe goso xa imithiyo. Kazitshogo ke yena umphulaphula ngubani na kweliya icala lingaphaya, kodwa ke masimdibanise nalo we-voice note. Molweni, molweni mafama. Hey, apha ekhaya ezam iigusha iyarhuda, iyarhuda. Irhudile ngoNovemba, ndayenzela iyeza, yanqamka yayeka. Yaphinde yarhuda ngapha ngoDisemba ekuqaleni, ndayenza sasizela yeza futhi yarhuda. Still apha kuJanuwari iyarhuda, andiyazi itheni. Iyarhuda and apha ekuseni xa ndigqiba uyivulela ifuna amanzi, iyakhala ifuna amanzi. Ndiyikhele ngekomi isele, andiyazi uba itheni le gusha le, andiyazi itheni. Irhuda kwesithathu ngoku, even ngoku ndigqiba uyiseza ngoku, ndakhanda inantsika uxolo lomthi wenjwabasini ndayiseza ngawo. Safuna uyijonga uba ayizunqamka nangoku, andiyazi tu irhudla yintoni. Cela khe ndincedakale apho tata. Right, enkosi kakhulu kumphulaphula kweliya icala. Mandikunike Mr Nqetho siyiqwele ke ngoku, emva koko ube kanti uyashwankathela sizogoduka tata. Msasazi, mandibulele. Ezinye izinto ezimibuzo singangakwazi ukuziphendula msasazi, ngoba zifuna eminye imibuzo. Xa uzothi isisu sigoso msasazi, segusha emithiyo, mna undilahlile kakhulu. Kufuneke mandifune iinkcukacha more. Kama ndiyawuvuya ke umphulaphula abe uzazithatha iifowuni number zam ukwenzela uba ndikwazi ukuyilandelela ngeminye imibuzo. Kungenjalo asondelele igosa lonyango-mfuyo lase-eriyeni yakhe, lona lizokwazi ukuyibona nangamehlo, nelizokwazi ukuthi xa ixakile kusondezwe ugqirha wonyango-mfuyo waloo masipala akuye, msasazi. Now xa sisiza kule idibene negusha erhudayo msasazi, uthi ke utata uzamile unanko nanko esebenzisa amayeza athile, wadeske waxhimfa noxhimfa msasazi, iingcambu ezithile, kodwa into eyibonakalisayo inqwenela amanzi kakhulu. Msasazi, zinintsi izinto ezikhokhelela kuhambiseko. Isenoba zezintshulu besithetha ngazo. Isenoba itye into eyipoison. Isenoba xa sithetha ngento eyipoison, isenoba ichemical, isenoba itye umbona kakhulu msasazi. Isenoba itye isityalo esihambisayo. So zonke ezo zinto zikhokhelela kuhambiseko nezinye msasazi. Kodwa mna into ebendinomcebisa yona yinto ethi makayitofe ngeMaxitrim. IMaxitrim pha kuyo ixhotyiswe kakhulu ukukhangela ezi zinto zidibene nokuhambiseka. Ingapheleli apho, ixhotyiswe nokulwa iintsholongwane ezenza izifo ebendingazibiza ke xa bekukho ixesha. Yes. So imbaxa kakhulu la Maxitrim. Makayitofe la Maxitrim, uba imazi yegusha ayitofe u7 namhlanje, u7 ngomso, u7 kolwa suku lwesithathu. Kwananjalo ayitofe ngeBicobolic okanye iMaxi Bico Super. Uba imazi lagusha kwiBicobolic ngu-3.5, kodwa uba iMaxi Bico ayitofe u7 milliliters. Uzihlaba zozibini ezi zitofu, kodwa iMaxitrim yona yodwa mayiphindaphindwe kathathu msasazi. Mayisele amanzi ane-complex forte, I mean, yes, ane-complex forte, ukwenzela into yoba njengoba inxanwa kakhulu ibonisa izidingo zomzimba, ezatyuwa zomhlaba zifunwa kakhulu ngumzimba. Iye ke noko amanzi ancedise kakhulu nokubuyisela la manzi omzimba athe alahleka kakhulu kuba ihambiseka. So la complex forte iluncedo kakhulu, licephe kwi-10 liters yamanzi. Msasazi, masishiye ezinombolo mfonomfono. Yes, Dad. For abazawufuna ukusilandelela sincedisane nabo ngokweVukani. Ngu-079 427 04. Mandiphinde, 079 427 2104. Kule nto ke ye-network ungandikhangela nakwenye, ukuncedisana ne-network, ngu-081 028 1130. 081 028 1130. NguSivuyile Unqetho. Sisayitsho ke into ethi amafama angekangeni kwesa sikolo sika WhatsApp, sisawanqwenela kakhulu ukuncedisana nawo, ngoba yenye yendlela esifikelela kubo msasazi ngokweVukani, into yoba sibafake kwesa stream seWhatsApp apho sikwazi ukuphefumlelana nabo imini nosuku msasazi. I mean imini nemini msasazi. Sivula phaa nge-6:30 siyovala ngo-10 ebusuku, oko siphefumlelana namafama sincedisana nawo kwiingxaki athi adibane nazo. Msasazi, mandibulele kakhulu ngexesha lakho, ndibulele kakhulu ngethuba esilinikwa iVukani Community Radio, ndibulele kakhulu ngabaphulaphuli ngokuthi baphulaphule msasazi. Ndibulele msasazi egameni lamafama umsebenzi owenziwa iVukani. Mhlana zimbi iVukani ingayithatha kancinci. Ukuphila kwesizwe msasazi, kukunikezela ulwazi ebantwini. Isizwe esilambileyo ngokwasengqondweni sisizwe ekunzima kakhulu uba singasukuma kwimeko yendlala. Enkosi kakhulu msasazi. Mr Nqetho, enkosi kakhulu tata ngexesha lakho, siyabulela. Masiphinde ke sibe kanti siyadibana ngoMvulo kwiveki ezayo. Siyabulela. Alright, mandimnike nje umphulaphuli ndimphindele okanye bekhona sayokhangela into yobhala. Tshilo ke wathi inombolo zakhe zomnxeba uMr Nqetho ngu-079 4272 104. 079 4272 104. Kungenjalo ungamkhangela phaa kwa-081 02 811 30. Zinombolo ke zomnxeba oyawuthi ube kanti udibana naye kuzo ezo. Right, nkosi kakhulu ke mphulaphuli, siyayivala, siyayiqwela, siyayiqukumbela esi isigaba senkqubo. Masiwele ke mna nawe siye phaa kwinkqubo yamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Masamuhamba ke ngolu hlobo. Tune in via live streaming at www.vukanifm.org.